Góðakvöldið og velkomin í kjarnan. Það stéttabarátta í loftinu á Íslandi. Hún birtist ekki bara í því að láglaunafólk sé að krefjast betri kjara og betri lífsgæða, heldur líka í mikilli baráttu sem eiga sér stað völdin í stærstu stéttarfélögum landsins. Í Eflingu eru fyrir dyrum formannskosningar í fyrsta sinn í sögu félagsins og í VR situr formaður sem hefur meðal annars það á stefnuskránni að segja félagið úr ASÍ. Þessi stéttabarátta, ástæður hennar og framkvæmt eru umfjöllunarefni þáttarins í kvöld. Fyrsti gestur minn er Sólveig Anna Jónsdóttir sem ætla sér að verða næsti formaður Eflingar. Vertu velkominn. Takk fyrir. Geturðu kannski byrjaði að segja mér af hverju? Af hverju ég vil verða næsti formaður Eflingar? Já. Ég hef hérna lifað og starfað sem láglaunakona á Íslandi frá árinu 2008. Mér líður eins og að það ástand sem að við erum látin búa við sé bara einfaldlega orðið algjörlega óþolandi. Mér finnst og þess að því fólki sem að hérna mannar listan með mér okkur finnst að sú verkalýðs barátta sem að hefur verið rekin hér að tími hennar sé einfaldlega bara liðin að hérna hún hefur ekki skilað okkur þeim lífskjörum sem við teljum að við eigum rétt á og við hérna við teljum að það sé bara einfaldlega tímabært að breyta hérna svona taktík og breyta áherslur. Hvað það sem svona óþolandi við stöðu láglaunafólks? Þessi svona hérna þessi samfélagslegi samningur sem að okkur er svona gert að lifa undir, hann einfaldlega bara hendar okkur ekki. Okkur er gert að sætta okkur við bara mjög massíft hérna óréttlæti í þessu stéttskipta arðránsa samfélagi þar sem að við fáum laun sem við getum ekki lifað af þar sem að við þurfum að vinna oft í fleiri en einni vinnu jafnvel fleiri en tveimur, það eru nú alveg dæmi það við getum ekki lagt nokkuð skapaðan hlut fyrir þannig að við getum ekki hérna einhvern veginn tryggt svona efnaðslegt öryggi okkar með því að eiga einhverja svona sjóði, varasjóði það er ekki möguleiki og svo eftir að húsnæðismarkaðurinn hérna á höfuðborgarsvæðinu bókstaflega bara einhvern veginn sprakk í loft upp þá hefur staða okkar versnað bara mjög mikið. Þannig að þessi svona samfélagslegi samningur einhvern veginn það að þú bara hérna þú þurfir bara að vinna mikið og þá munur einhvern veginn eiga gott líf og svo framvegis þú bara hegðir vel og spilar eftir einhverju reglum þetta bara hérna þetta ekki svona og hérna þannig að við teljum að það sé bara þörf á miklum breytingum til þess að við séum ekki einfaldlega bara vinnuafla útsölu heldur bara manneskjur sem að njóti bara fullra réttinda og eigi bara hérna vona á góðu og mannsæmandi lífi. Hvernig getið þið breytt þessum stóru breytum sem þú minnist á náttúrulega launaliðin. Okkur talið trúum það þegar hlustum á hagsmunasamtök atvinnurekenda, marga stjórnmálamenn, jafnvel ráðandi öfl í samfélaginu, að hér drjúpi smjör á hverju strjái, hér sé fordæmalaust góðari, þeir sem sjá ekki veisluna séu einfaldlega með einhverja ósanngjarna glýju í augunum. Þessi raunveruleiki sem þú ert að lýsa rýmar ekki við þessi skilaboð, þannig að kannski annars vegar hvernig hægt að breyta þessari stöðu varandi launaliðin og hins vegar varandi húsnæðismarkaðin sem hefur verið þannig að frá 2011 í krónutalið hefur húsnæðisverðin að tvöfaldast og augljóst að framboð ekki að svala eftirspurn og þeir sem eru með minnst og milli handanna sita lengst eftir. Hvernig getið þið breytt þessum hlutum? Við hérna, láglaunafólk, verkfólk á Íslandi, hefur verið bara látið einhvern veginn bera ábyrgð á þessum svona stöðugleika. Þannig að krafan hefur bara verið einhvern veginn á okkur og við þurfum bara alltaf að sætta okkur við eitthvað svona mjög hérna lítið okkur svona skammtað úr hnefa á meðan einmitt eins og þú lýsir það hérna fordæmalaust góðari en það náttúrulega smjörið, það drýpur ekki niður, það einhvern veginn sogast bara allt upp þannig að við hérna fáum ekkert af því og við sjáum einmitt þessa miklu veislu, þessa góðaris veislu sem hér er og við náttúrulega finnum mjög að okkur ekki boðið að þessu veisluborði. Við teljum bara að það sé bara mjög mikið pláss í svona ríku samfélagi þar sem að einmitt einhver svona auðstétt fær bara bókstaflega óáreitt að sölsa undir sig allar eignir samfélagsins.
þá bara er augljóst að það er bara mikið svigrúm til þess að jafna kjör svona stórt verkalýðsfélag eins og Efling með allan þennan mikla fjölda félagsmönnum getur augljóslega bara beitt sér í þessari svona markvissu stéttabaráttu og þessari markvissu baráttu gegn þessu samfélagi stéttskiptingar og ójöfnar með því að einfaldlega bara sætta sig ekki lengur við það þegar það kemur að samningaborðinu að hérna skrifa undir fyrir hönd hérna umbjóðanda sinna laun sem ekki er hægt að lifa af. Þannig að ef við bara horfum á ástandið eins og það er og erum ekki hérna erum ekki lengur svona blinduð af þessu að við berum alltaf þessa miklu ábyrgð á að hér sé allt með kjörum kjörum þá sjáum við að það er augljóslega bara mjög mikið svigrúm fyrir hérna lífskjara bót fyrir okkur. Þegar það kemur svo að húsnæðismálunum þá bæði teljum við að það sé óeðlilegt að svona stórt og öflugt stéttarfélag reki ekki bara svona mikla pólitíska baráttu fyrir því að það séu fundnar lausnir á hérna bæði sem bara bráða vanda, bara sem akút vanda og svo sjáum við fyrir okkur að stéttarfélagið geti bara í hérna í samvinnu, jafnvel þá bara við önnur félög og svo framvegis komið að því bara með beinum hætti að aðstöða sína félagsmenn við að hafa aðganga húsnæði á bara góðum og hérna sómasamlegum kjörum og líka að það sé hérna örugt vegna þess að það sem að líka hérna plagar náttúrulega fólk sem er neitt til þess að vera á þessum ömulega húsnæðismarkaði það þetta hræðilega óöryggi þannig að það ekki aðeins að verðið sé óviðræðanlegt heldur jafnframt þú veist þetta mikla óöryggi að þurfa alltaf að vera rífað upp með rótum Núna verið að byggja á vegum leigufélag sem eru við maður SÍ og BSB, Bjargs, sem er ekki reikið með hagnaðarsjónum við, tölvöld magna af íbúðum, telur þá að það sé ekki nægjarlegt það sem verið að gera það? Já, ég tel það. Ég tel annars vera einmitt eins og ég segja að það sé bara löngu tímabært að verklýsfélögin beiti sér bara á hinu pólitíska sviði líka og segi bara hérna er bara neyðar ástand sem verður að leysa úr og svo einmitt að það verði farið í að auka þú veist þess Þannig að þetta er svona nokkuð skona endurreist verkamannabústaðakerfi Það er náttúrulega akkurat, þú veist það væri hérna mjög svona eftirsóknarvert fyrir okkur af því að þú veist ég til dæmis ef ég bara nefni persónulegt dæmi þá er ég alinn upp í verkamannabústaðum og hérna og það sem að hérna Það sem að skipti náttúrulega svo ótrúlega miklu máli með þá, það var hérna þetta öryggi. Af þarna varstu bara með fjölskylduna þína, þú vissir að þú áttir, eða þú hafðir aðganga þessu húsnæði bara hérna eins lengi og þér sýndist. Þannig að það var ekki þetta hérna, þetta uppnám sem fylgir því að hérna bæði annars vegar getur leigusalinn bara hækka leiguna þína 20-30% eins og ekkert sé og jafnframt getur hann rekið í burtu þegar hann hérna sér einhver aðra gróðamöguleika. Þú talar svona pólitíska beitingu verkalýðsfélaganna. Finnst þér að verkalýðsfélögin eigi að vera meiri og kannski róttækari þátttekendur í pólitík? Nú eru sjálf tekið þátt í pólitík og eru í framboðslistum fyrir Alþýðufylkinguna og eru tengd við sósíalistaflokkinn og annars líkt. Finnst þér að verkalýðsfélögin eigi að vera með svona pólitískt, vera í tengslum við pólitísku öfl til þess að geta beitt sig meira á því sviði? Sko, ég segi bara þetta að þegar við búum í samfélagi þar sem að það er hérna bara ríkjandi hugmyndafræði inn í frjálshyggja sem að hérna gerir líf verkafólks verri og erfiðari þá er bara fráleitt að verkalýðsforystan einhvern veginn stígi til hliðar af hinum pólitíska vettvangi þar sem að allar hérna svona hugmyndir eru settar fram og þar sem ákvarðanir um lífskjör fólks eru teknar. Veist, ég bara get ekki séð að það sé einhver hérna að það sé hægt raunverulega í þessu fráleita ástandi sem nú ríkir, þar sem að bara auðstéttin einhvern veginn hefur sölst, það basically bara undir sig öll völd, efnahagsleg völd, að, hérna, að það sé hægt að vera með þá kröfu að hérna, verklýðsforystan og verkafólk einmitt haldist einhvern veginn til hliðar þegar kemur einhver svona pólitískri hérna, samræðu. Finnst þér núverandi forystumenn verkalýðshreyfingarinnar ekki hafa sinnt þessu hlutverkinu eða vel? Nei, ég... Mér finnst að verkalýðsforystan að náttúrulega hérna nokkrum dæmum undan teknum þá hefur hún raunverulega bara yfirgefið okkur. Mér finnst að þau eru raunverulega að mjög miklu leiti bara umboðslaus.
þau hérna þau hafa ekki gætt hagsmuna okkar þau hafa ekki gert það sem þarf til þess að já bara berjast fyrir hagsmunum láglaun fólks og verkafólks og það verður bara ekki lifað við það ástand lengur við getum einfaldlega ekki sætt okkur við þetta lengur við getum ekki hérna bara fórnað heilsu okkar og öllu lífi okkar í það að vera einhvern veginn ódýrt vinnuafl sem beitt fyrir þessa hagvaxtarmaskínu án þess að við hérna fáum það sem að við eigum skilið. En nú hafa laun hækkað umtalsvert í krónutalið á undanförnum árum. Kaupmáttaraukning hefur verið mikil sem svo sem fylgifiskur þess að vera með gjaldmiðil sem sveiflast mikið. En hvað segirðu við þeim rökum sem núverandi forystumenn verkalýðsfélaganna telja fram til þess að svona að undirstrika að þeir hafi að sínu mati staðið sig vel? Mér finnst það einmitt þá bara undirstrika enn frekar að þegar þú svona yfirgefur einhvern veginn svona hérna þessa svona pólitísku baráttu og þegar þú bara svona sættir þig við það að það sé einhver svona ríkjandi hugmyndafræði hugmyndafræði hérna þessarar svona auðsöfnunar á hendur fárra þá einmitt verður að ja málar þig út í svona þetta horn þar sem að þú svona þú færði einmitt einhverja svona krónutöluhækkun en bara aðstæður í samfélaginu eru þannig að fyrir láglaunafólk skipta þær bara einfaldlega engu máli vegna þess að húsnæðisverð og hérna og skattakerfið og allt hefur bara verið nota þannig til þess að grafa undan hérna lífskjörum okkar þannig að þó svo að við fáum einhverja þúsund kalla þá bara einfaldlega fjúka þeir bara áður en við náum að snerta þá. Eitt sem þú eru rætt áherslu á og það að virkja fleira fólk af Erlendubergi broti til þess að taka þátt í þessari baráttu og koma inn í stjórn Eflingar sem stór hluti, stórt mengi í stéttarfélaginu sem af Erlendubergi broti. Hvernig hefur gengið að virkja það fólk? Og svona kannski hvernig upplifur aðstæður þeirra öðruvísi en aðstæður annarra þeirra Íslendinga sem eru í þessari stétt, þar að segja láglaunastétt. Já, sko við höfum upplifað bara mjög mikinn áhuga og mjög hérna bara svona mikinn vilja til þess að fá að taka þátt í þessari baráttu. Við hérna höfum bara verið að spjalla við fólk af erlendum uppruna og svo náttúrulega þrjár manneskjur af erlendum uppruna á listanum okkar sem að geta náttúrulega hérna öll verið til vitnis þær óboðlegu aðstæður sem að hérna þau hafa verið látin lifa og starfa við. Það sem að svona snýr fyrst og fremst held ég að þessu aðflutta verkafólki, það náttúrulega þessi hræðilegi húsnæðismarkaður, þar sem að fólk þarf að sætta sig við það að búa í húsnæði sem bara einfaldlega ekki boðlegt fólki og býr jafnframt við það að hérna, þetta mikla óöryggi þegar það kemur að húsnæði og svo aðstæður, aðstæður á þessum vinnustöðum þar sem að það mikið af fólki af erlendu bergi broti eru hérna, ekki góðar og ég raunverulega upplifa þetta sem svolítið svona, þú veist, það tala svona race to the bottom en þá hefur það verið notað, þú veist, svona í skatta ívilnanir fyrir fyrirtæki og alls konar svoleiðis. Mér finnst svona the race to the bottom hér vera svolítið mikið í hérna raunverulega þeim aðstæðum sem að láglaunafólki og verkafólki gert að sætta sig við þar sem að þú hérna færð ekki samning. Þú spyrð atvinnuveitandan þú veist að fá samning og það sagt við nei við gerum ekki svoleiðis, ég búin að heyra ótal svona sögur þar sem að þú þarft að vinna miklu meira en fullan vinnudag. Þú raunverulega hefur ekki hérna bara kost á því að segja nei, ég bara get þetta ekki. Þetta einhvern veginn bara svona orðin partur af því að vera verkamanneskja, láglaunamanneskja, sérstaklega erlendu bergi brotin á íslensku vinnumarkaði. Bara svona hlutir sem að hérna sem ég fæ á tilfinninguna fólk hefði ekkert endilega sætt sig við fyrir ekkert svo mjög lengur síðan en vegna þess að samfélagið hefur bara einhvern mist algjörlega hérna þú veist við náum ekki að halda utan ástandi lengur og þá bara grassera alls konar svona ömulegir hlutir bara óboðlegir hlutir og þetta bitnar einmitt bara ótrúlega mikið á þessu fólki sem að kemur hérna og tala kannski ekki tungumálið veit ekki hvert það á að leita og svo framvegis og þarna held ég að Efling geti unnið svo miklu betur og eins og ég var að segja þá höfum við einmitt upplegað svo ótrúlega sterkt bara þessa svona miklu löngun eða mikla vilja hjá þessu fólki að hérna fá bara að taka þátt í baráttu fyrir hérna bættum lífskjörum. Sólveig Anna Jónsdóttir, takk kærlega fyrir komin í Kjartan.